mawꞈ hk'e hk'aw nyiˉ ehˍ k'ai ve. Teˇ pawˆ htaˇ, haˍ g'awˇ jaˇ ve yaˇ cuˬ shiˍ teˇ g'aˇ cawˬ ve ceˇ. Teˇ nyi gaˬ leh, hk'aˆ yaˇ hui mvuhˇ hk'u htaꞈ aˬ miˍ nyiˉ ehˍ chiˆ sheˍ leh, yawˇ ve hk'ehˇ hk'aw htaꞈ chiˆ hehˆ piˇ ve ceˇ. Oˇ htaˇ, yaˇ cuˬ shiˍ oˇ ve, Aˉ laˇ laˇ, a pa a neh e-oˬ tehꞈ kuˬ leh, heh puiˉ hk'aw lo g'uˇ hpaw-e ve ceˇ. Heh puiˉ hk'aw lo ca hpaw chehˇ ve yaˇ cuˬ shiˍ oˇ ve htaꞈ a shu teˇ g'aˇ ca kuˬ hk'awꞈ kaꞈ maˇ k'awꞈ la ceˇ. Awˬ yanˇ maw la leh, yaˇ cuˬ shiˍ chi ve mawꞈ hpehꞈ k'ai ve ceˇ. Yaꞈ nyi mawꞈ hk'e hk'aw nyiˉ ehˍ ve lehˬ, chaw yaˇ mvuhˇ hk'u chiˆ hehˆ taˍ piˇ ve awˬ ha-e tehꞈ k'oˆ ve yoˬ ceˇ.